haju kana ungku do isin basan kate ben jom ocho kuwa. Ya una kecil de indo nyena. Ado nyele kana sauda do joto ki thikan ya. Mua do balai mena ka pera atan daram laharam isin basana aram jom ocho kuwa. Ado ona te joto sauda ki jago ka. Ore baba re. Iya apa do kura pahata kanape kura se re. Ay masangi je pelope kando. Oi adi napay kura kanape. Nate do kuri pahata ren kanaku. Ape do na kuri se ren kanape. Ape ho ay masangi pe jarawa kando. Acha adi napay. Ape lagi isin basan kate nito ginjo mo chopia. Deprin mita dia depri usaranya no ahaju me. Apa aju kenapa nyel kali lagi cek komen ahoy. Ini teh dapri aju harisin katelin jom mo chopia. Amin metamia amno usara he godok me. Am tu cem cikai kan thenwa. Etena nyel kum. Nuku duku yu kana kora na khare. Nyepelo ku he kana. Adi ardo olom pidi pidi jo akai am jago kusi tanah mana. Tandani bugo dera badaya. Nuku duku yu kana kuri na khare. Kuri seren ku jarwa wakana. Anjom me. Nah, cek kolam buka na kor. Etena nuwa do cek kana na. Una? Na do iya soboa. Soboa? Nuwa do dari soboa mia. Inda bang ya utu. Utu? Oh utu soboa. Etena nuwa do kuda curni. Curni? Oh am goram kana ni do curni. Nuwa do na cek kana ro. Una buka. Buga. Iya kana. Iya. Cek. Daka buga. Daka ko buga ka. Wala daka ko buga ka no ile da dapri. Ba. Daka ko wara na. Daka ko wara andale na buga. Ambe nyala tine sange ko he kana. Mukul kala isin masan ko da he. Ada indana lekha ka kuli kilang tine kan ko he kana. Ana hisab katelang isin basana hoy. Lekha ka kuli kinyoy. Lekha ke koina. Dapri am do koyo kame. Kordan sira kan cek ko mina. Ayo go. Dari dona tine kan na magu ka ana. Doi. Dudui mina na dudui mina. Dudu kana ma dudui me. Ena dudui. Ena dui. Nuka dui tu bang na, nuka dui. Am dona olok padha ki bam badaya. Amma skulam jalakan tehen ma amma. Are heran yanda pidi pidi badaya. Ekai chala hantre dulu kate. Khai koi. Amma indo ini padha mia. Ho? Jalakan metama ongkam padha akan nito kilan laka mia. He. Ongkai me ek doi tin badai kana mele sore o suruan sore a bai suru a hasai hirkhagi dargai amai hat ena ongka to ban anjam me nyal me ane board se nyal da ongka me b ungari
मैंने सी ऐसे ना मौज की ना सी ना पढ़ाई करना नहीं तो दो पढ़ावा न कहे नहीं तो दो बहन में दी नहीं जान नो दो इंग्लिश पढ़ाओ कना इंग्लिश पढ़ाओ में दी मैन में दी चिली नाच का आदो अंजम किदा लोका को पढ़ावा नुआ दो आले दिने पूरे पढ़ाओ कना बुझ के आदो अंजम में अडी घड़ी ना बलाम कहे ना नुको रेंगे को इना रको है कना नुको लिखला इसिन बसान को दा बुझ के आदो सब गोल में चलो ला इसिन बसान को दा चलो साहब में तुरंत सब में चलो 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 चलो